Wa ma uta apa wae bikum kang ing sira kabeh nikmatin sange nikmat faminallah. Angger pentuk nikmat kabeh sangka pangeran. Lah iku kowe nak cara berpikir positif ngono, berpikir nikmati Allah. Kowe aja nganggo istilah-istilah saiki. Berpikir positif maka kini. Ora kok eling nikmati Allah, bangun jenis berpikir apa ora apa ibadah eling nikmati Allah iku ibadah. Nak wis kowe eling nikmati Allah tok ya tawalla itu dadi kalahirna minha saking eling nikmat. En min hadil fikrati sange ikilah mikir nikmat apa al mahabbatu seneng Allah wa syukru lan nyukuri Allah. Kayak apa gitu. Dadi kowe entuk apa wae sing mbok eling-elingi sisi nikmate Allah. Kowe nak mbok eling ngono iku engko kelahir dari itu, terlahir dari itu kowe tambah seneng pangeran, tambah syukur ning pangeran. Kayak apa? Luar biasa. Wasamratu hada tafakuri utawi buai ikilah mikir iku imtilaul qalbi kebae ati bimahab batillah kelan seneng Allah wal istighalu lan sibuk bisyukrihi kelan nyukuri Allah wa batinan ing dalam sisi batine wa zahiran ing dalam sisi zahire. Wes ngono kama yuhibbu kaya oleh seneng sapa Allahu ing hadal istighal utawa hu ing wong sing istaghala bi hadal istighal wa yardahu lan ridho sapa hu ing wong iki. Jadi kayak apa? Ngan kula nu syukur deh bapak-bapak kula. Bapak kula mboten ate susah. HP kapundhut e guyon. Bapak nu HP kapundhut ku cek guyon. Maksudnya guyone perkara ngono. Lah jenenge seneng donya sing ngurusi pangeran kok aku mati sing ngurusi pangeran. Ridakno sana asaku husnul khotimah ya sewante. Mbah Mun nggih ngoten, Mbah Mun niku badhe kapundhut niku teng sarang seneng banget. Ketok seneng badhe haji. Ketok bahkan ada santri yang disuruh mendoain sebelum berangkat. Dongakno jenenge aku. Yes, mati ini Mekah. Awalnya itu sudah kayak terencana. Saya itu tahu betul, wong. Saya beberapa hari sering kepanggil. Bahkan jadi uang itu, ini sisi lain yang mungkin jarang diekspos di publik. Beberapa uang itu dititipkan Gus Babus, Bab putra Barbe Bahmun. Dawe beliau, bab dua ini nak aku teko balenon nak aku ora teko bagi dengan bocah-bocah. Beberapa hal yang terkait keluarga itu kan ya sudah seperti itu kayak semuanya terencana. Beliau sering cerita nak mbah-mbah kabulut dina Selasa. Yang saya kenang itu guyone beliau gini. Guyone ku apik kabeh. Aku nak mati Selasa, berarti aku ulama. Biasanya ulama iku mati Selasa. Aku wis Selasa setu padha wae ora ono pengaruh. Wong ora ngarah darani ulama. Iki maksudnya tema ulama. Aja kowe terus njaluk mati Selasa, ora ono pengaruhe. Maksudnya iki bakasan ulama. Seneng kok mada-madakno barang ra padha. Aku nak mati Selasa, berarti pangeran nganggo ngalimku. Maksudnya nganggo status alimku cuma beliau wong orang ngendikan ngoten. Maksudnya orang ngendikan status aku nak ra ono Selasa, berarti aku ulama. Nak aku matine Jumat, berarti aku wali. Aku bantah, rak penak kabeh. Iya. Jadi artinya gini, betapa husnudzane bangun mbek pangeran. Jadi mati Selasa ya statusku ulama, mati Jumat wali. Nah, gue mau mati. Nah, gue bareng mati Selasa ya mati. Mati Jumat wong yang terima darani mati. Malah nak mati munyakang jam 11 malah togo-togo wae Jumatan mati barang kok. Jadi semua ora jelas iki koyo kowe ngene penak malah. Mati ya mati wae maksudnya. Lho kula tenan, kula niku setiap maca Said Abdul Al-Haddad itu mesti eling yai karena zaman itu sebelum beliau wafat Said Abdul kabudute kan Selasa. Said Abdul Al-Haddad sing masyhur kutub itu kabudute dino Selasa. Mergo Allah gawe gunung itu Selasa. Allah gawe gunung Selasa terus beberapa ulama kabudute napa? Selasa. Mergo ulama ibarat napa? Gunung. Dan itu Mbah Mun termasuk Mbah Lukman kadang kabudute Selasa. Tapi beberapa keluargane Mbah Mun kata-kata Jumat. Jadi keluarga besar Mbah Mun mboten Jumat. Selasa. Nak kula ora milih dina iki gara-gara mau. Aku anut kowe wis. Aku anut kowe mati ya mati wae ora usah ribet apa. Enggak usah ribet. Jadi orang-orang gitu, bapak kapundhut itu tertib beli beras dulu buahnya, terus marani kula teng Jogja kan boyong. Sejak 1 bulan apa 2 bulan bapak mriki ini marani kula kan boyong sampai sowan Pak Zeni dahlan pamit no kula boyong. Jadi matine wong pilihane pangeran utuh tertib. Kula ditukokno tanah. Nggih omah sing kula geni sakniki niku tanahe sing tumbas tesih bapak. Sik sempat tumbas watu bangunan, watu pondasi. Bertakoki tangga-tangga ndamel napa iki? Nggih omah bahak. Omah sing kula nggih ini waktu pondasi ini cek tumbasane bapak, termasuk beberapa pintu. Pintu niku sing damel niku tesih bapak.
Nggih pamit nggih. Ya rileks ya santai ora tau bakas kapundhut tapi. Ngoten terus kapundhut. Ora koyo kowe mati bludas gak jelas. Awas kan amati ngono, gak keren apa? Wingi cek ketok kok saiki mati. Kenangane tanggane mau ngono tok. As. Gak tertib blas ya. Maksudnya zaman ning donya ora tertib kok kegawa nganti mati ku cek ora tertib. Imam Ghazali lho keren. Mulang fikih terus, sepuh-sepuh mulang tasawuf. Nah, hari sing ape kabudut tuh kemis, iku moro pasar cara Indonesia pasar. Tuku kafan. Dikekno adike jenenge Masjidin. Cung iki kafan. Nggih Kak, tak pikir apa kafan dia terus subuh bar subuh terus wiridane iku lucu. Biasanya kan umumnya wiridan kan muni subhanallah alhamdulillah ini gak wiridan ya Allah. Arido bil intikal ila mulkika wa ila jarika mun Gusti kula mun rido balik teng jenengan rido terus kabundut. Dari adik jadi oleh kak tekan kafan mbok tuku dhewe. Lha iku sing lucu saking kabundut Imam Ghazali itu. Dulu kan dia ada WA anak kaya Mustofa itu serawali di WA barang wis utawa wis medun misalnya tetep wali wis medun. Nah Ruhen wis medun suwi duwe WA-ne lho. Duwe WA-ne luwe apa? Suwi. Iku kanca-kancane Imam Ghazali, iku cara Imam Ghazali kan kabutune ning Tus iku nderek Iran saniki. Tapi coba arani Imam Ghazali Syiah, mboten riyen dhisik ahli sunnah to. Tus niku kanca-kancane sing perjalanan ke Imam Ghazali 3 hari itu enggak ada yang terlambat datang. Saya ulang lagi. Jadi misalnya kamu dari Imam Ghazali Senin gitu, atau Jumat nonton. Kanca-kancane sing ke beliau harus 3 hari itu enggak ada yang terlambat. Imam Ghazali di antara pesannya yang adike, saya jangan sholatin kecuali datang orang ini. Saling nyebut si A, si B. Itu wali-wali kutub, orang ini. Waduh, mikir, waduh itu kan antar negara apa? Ulama itu kan antar negara. Tapi tenan, waya Imam Ghazali setelah lucu nenek tekane yo pas bar wis siap disolati. Berarti kafani disolati mereka datang. Jadi kancane bareng teko. Lah jenengan kok metu. Tolong dina wingi pamit aku wong iki. Repot masa wali-wali kacau ya. Kacau terus. Orang gue ayo sok. Yakin apa niru ya. Ngabari sik dadi. Koyo. Kayak iso ngono, ora ngarah sebetulnya serang arah. Jadi ya santai. Kayak pemenang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mas Nabi malah luwih tertib meneh sampai. Lha malaikat enten-tenan ora Kanjeng Nabi gak kondang tapi. Jadi Kanjeng Nabi pe kabundut itu Israil wis ning kono. Sik ngenteni aku Fatimah rung rene. Fatimah teko. Ngendikan. Awak kowe malaikat Israil konten-tenan ra gelem, semangat. Jupuk kowe semangat malah. Males. Ning donya ngrameni jupuk bar wis. Aja Nabi banget tertib, ra trimo tertib banget tertib. Israel itu teko rawani mlebu. Akhirnya Jibril dulu, Mikail dulu. Beliau ngendikan tentang umatnya, tentang sholat, tentang semua yang terkait maslahat agama dipersiapkan betul. Nabi gak pernah mikir dirinya, mikir kelangsungan umat, kelangsungan sholat. Terus supaya perlakuan terhadap perempuan baik an-nisa al-ummati as-sholat terus. Ketika Sayyidah Fatimah datang, Fatimah nangis. Barang nangis senangis-nangisnya Sayyidah Fatimah karena tahu abahnya mau kabudut karena beliau di belakang di depan ketemu malaikat Israel itu siapa abah itu Israel nangis Fatimah. Tapi ketika Sayyidah Fatimah nangis, Sayyidah Fatimah guyu nara putranya Nabi Raisa. Ya Fatimah, absyiri, kamu harus senang. Fa innaki awwalu ahli baiti luhu konbi. Kamu harus senang karena kamu orang pertama dari keluargaku yang menyusul saya. Sayyidah Fatimah seneng kok. Karena beliau akan secepatnya wafat. Kue itu kadang meh mati. Bocah anak rawali wis repot kandhanane angel. Sayyidah Fatimah wakrono gue seneng itu. Terus betul, Sayyidah Fatimah itu hanya 6 bulan min wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mau 6 bulan. Akhirnya tapi Sayyidah Aisyah itu orang yang luar biasa pinter. Sayyidah Aisyah pas itu kan ya di kamar tapi kata Sayyidah Fatimah kan
kenangannya beliau kan asarro ilayya bidzalika Rasulullah. Asarro ngerahasiano. Jadi Sayyidah Fatimah, Aisyah sebenarnya di situ, tapi Nabi bisiinya itu langsung ke kupingnya Sayyidah Fatimah sehingga Aisyah tidak dengar. Ketika Rasulullah wis wafat macam-macam Sayyidah Aisyah tanya, apa hal yang menjadikan kamu pertama dibisiki Nabi nangis dan kemudian kamu tertawa? Guyu. Jadi saya cerita. Beliau memberitahu saya kalau gerah ini adalah gerah sing dadekno beliau wafat, maka saya nangis. Dan kabar kedua, saya dikasih tahu bahwa saya orang pertama dari keluarga yang menyusul, maka saya senang. Itu maka apa yang diriwayatkan kelompok-kelompok yang nyuwun sewu yang macam-macam bahwa Sayyidah Fatimah dan Aisyah itu ada sesuatu, itu enggak benar. Ya kalaupun ada sesuatu ya biasalah bawaan perempuan, tapi semuanya itu enggak seserius yang dibayangkan mereka, paham ya? Karena nyatanya apa? Sayyidah Fatimah dibisiki Nabi itu rawinya itu Sayyidah Aisyah. Kayak apa mereka kalaupun ada masalah ya bawaan sosial biasalah jenis kumpul. Tapi enggak se ekstrim yang dibayangkan orang-orang. Ini Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu dari Sayyidah apa? Fatimah dan Fatimah secara legowo menceritakan itu kepada Sayyidah Aisyah. Sehingga kita tahu beberapa riwayat malah anak Aisyah an Fatimah. Kayak apa luar biasanya para pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan tentu Nabi dipilihkan keluarga yang super. Baik keluarga yang faktor putri, habaib, faktor zuriyah, maupun keluarga yang faktor didikan Nabi kayak istri, maupun keluarga yang bawaan umat binaan Nabi kayak para sahabat dan semua umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ila yaumil qiyamah. Maka setiap kita mengartikan alun Nabi itu semua ulama kalau mengartikan tuh sampai 2 kali, 3 kali. Delok tegene takrib. Alun Nabi manhum. Tentu yang alun Nabi yang mesti adalah para habaib karena zuriyahnya Rasulullah. Waman hum bisabab. Lalu yang alun Nabi karena sebab apa? Hum kullul mu'min. Apa? Hum kullul mu'min. Delok tenggene takrib. Artinya ya ada alun Nabi yang bawaan nasab. Apa? Bawaan apa? Nasab. Ya tentu putri-putrinya atau kalau sekarang ya para habaib. Ada alun Nabi bawaan binaan. Apa? Yaitu semua umatnya. Makanya Nabi nak ngendikan sampai 2 kali, maksudnya 2 kali status gitu. Misalnya kullu nasabin wasababin mungkotiun yaumal qiyamah illa nasabi wasababi. Ada orang yang hubungannya dengan Nabi nasab kayak Sayyid Abdul Al-Haddad. Ya, beliau malah dapat 2, nasabnya ya dapat, sabab ilmu juga dapat. Kayak Abdul Hasan Asyadili, Abdul Qadir Al-Jilani kan jalurnya 2. Nasab dapat, sabab dapat. Malah langsung jadi ketua wali, mau wali anggota langsung ketua, no? Ketua. Nah kayak sampean ini jenenge terhitung sebagai umat atas nama sebab Nabi senang ngaji, senang ilmu, kayak senang ilmu. Tapi ra usah bayangno ketua wali atau anggota, yo wong. Wong nyatane Israel nak jupuk kowe apa? Semangat. Wah, repot.